Show off. Sextus est puer molestus, qui semper Corneliam vexat. Cornelia igitur Sextum non amat. Hodie sub arbore dormit Cornelia. Sextus puellam conspicit et furtim appropinquat. Arborem ascendit et subito magna voce clamat. Vocem Cornelia audit, sed Sextum non videt. Magna vox Corneliam terret, sollicita est. Tum Marcus ad arborem currit. Marcus puerum molestum conspicit et clamat: Descende, Sexte! Sextus clamat: Marce, cur tu non arborem ascendis? Nihil me terret, quid te terret? Cave, Sexte, rami sunt infirmi. Subito Marcus et Cornelia magnum fragorem audiunt. Sextus ex arbore cadit. Rident Marcus et Cornelia, sed non ridet Sextus.